Былыр-былыр үтүө дойдуга хаһан да хагдарыйбат оттоох-мастаах, элбэх күөллээх, хочолордоох сир баар эбит. Соҕуруу өттүгэр таас хайалар тураллар, арҕаа өттүгэр араат байҕал түллэҥниир. Бу дойду биир кэрэ маһа Аал Луук мас буолар. Сотору-сотору бу бэйэлээх үтүө дойдуга аллараа дойду адьарай аттаахтара быгыалыыр буолбуттар. Онуоха орто дойду дьоно Дьылҕа Тойонтон кэрэ дойдуларын көмүскүүр дуулаҕа бухатыыры түһэрэн олохтоо диэн көрдөспүттэр. Дьылҕа Тойон быһаарыытынан Айыы Сиэр Тойон уонна Айыы Нуоралдьын хотун оҕолорун Ньургун Боотуру, Айталы Куону бу үтүө дойдуга олохтуурга сорудахтаабыт. Уоллаах кыыс орто дойдуга олохсуйан олус үчүгэйдик олороллор. Ньургун Боотур 17 сааһын туолуутугар кими эрэ кытта охсуспут, күүһүргэспит киһи диэн санаа үүйэ туппута. Арай Ньургун бултуу барбытын кэннэ балтын Айталы Куону аллараа дойду бухатыыра Тимир Ыйыста Хара кэргэн оҥостоору уоран илдьэ барар. Ньургун Боотурга таҥаралар сорук буоллур уоллара күн эргийэ кэпсээн биэрэр уонна ох курдук оҥостон барарыгар соруйар. Уол Дьулусхан субуйа сүүрүк Дьуура хара атын миинэр да, тус хоту ыстаннара турар. Өр дуу, өтөр дуу айаннаабытын билбэккэ хаалар. Эмискэ ата тохтообутугар көрбүтэ, хаан курдук уулаах байҕал кытыытыгар тиийэн турар эбит. Ол туран көрдөҕүнэ, байҕал үрдүнэн тимир ыйыста хара Айталы Куону олордон илдьэн барар иһэр эбит. Эмискэ Ньургун Боотур ата сахалыы сыҥаран киһилии кэпсээн барар: «Ити адьарай бухатыырын ситтэхпитинэ эрэ сатанар, бэйэтин дойдутугар киирдэҕинэ кыайан хоторбут биллибэт. Онон үчүгэйдик тутуһан, сындыыстыы сүүрдэр кэмим кэллэ» диир. Дьэ ол кэннэ Ньургун Боотур тимир ыйыста хараны ситэн ылар да, балтын Айталы Куону моҕойтон сулбу тардан ылар. Тимир ыйыста хара кыыһыран уолу охсуһууга ыҥырар. Охсуһуу улахана дьаманна буолар. Сэп-сэбиргэл алдьанан кыһыл илиилэрин кытта киирсэллэр. Ньургун Боотур айыы далбар кымньыытынан абааһы уолун түөһүн хайа охсон кэбиһэр уонна Айталыына Куону быыһыыр. Айыы дьонугар тиийэн үөрүүлэрэ үксүүр. Дьэ ити курдук айыы дьоно күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри үчүгэй баайытык олороллор эбит.